Pernah lihat mesin seperti mikrofon raksasa digunakan di tengah sawah? Banyak orang mengira itu senjata atau kendaraan aneh. Padahal, itu adalah pompa air berkapasitas besar yang digunakan petani dan pemilik kolam ikan. Mesin ini tidak menyemburkan air dengan keras, melainkan mendorongnya keluar secara stabil dan deras. Digunakan untuk mengeringkan sawah atau mengganti air kolam dalam waktu singkat. Ditenagai mesin diesel berdaya besar, alat ini bisa langsung dipindahkan ke lokasi tanpa perlu listrik. Satu unit saja mampu menangani area yang luas. Bentuknya memang unik, namun fungsinya sangat vital bagi pertanian dan perikanan di Thailand.